Madainn mhath dhuibh agus Nollaig Chridheil. Good morning and Merry Christmas. Today I have a holiday-themed story from French Canada. One of my students in Quebec showed me this story, and we had great fun translating it out. I thought this would make an excellent story video. So here is a festive cautionary tale about strangers around Christmas time. If you've seen my other videos, there tends to be cautionary tales throughout. So, without further ado, let's enjoy An Canù air Iteag, The Flying Canoe. Okay, ma-thà. Bha, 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 bha coilltearan, coilltearan. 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 Time out. If you're not familiar with this word lumberjack, basically big, strong guys who work in the woods chopping down trees. We had a lot of them up here in Maine. Yeah. Guys who would cut down trees and then send them downriver to be processed into, well, building materials, really. So, coilltearan, like foresters. You can think of them as foresters. That's actually what this means. Coilltear. Coilltearan, foresters, lumberjacks. Bha, bha coilltearan a' fuireach. Bha coilltearan a' fuireach ann an coille. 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 Seo coille. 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 Bha coilltearan a' fuireach ann an coille. Bha campa ann. Campa. Campa. Teantaichean. Bha teantaichean ann. So seo campa. Bha coilltearan ann. Bha coilltearan a' fuireach ann an coille. Bha na coilltearan a' fuireach ann an campa. Ann an campa. Ann an teantaichean. Agus bha, bha na coilltearan ag iarraidh a dhol Bha na coilltearan ag iarraidh a dhol. They want to go. Ag iarraidh a dhol dhachaigh. Lovely houses. Seo balla. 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 Bha na coilltearan ag iarraidh a dhol dhachaigh. Quick time out. Dhachaigh, a' dol dhachaigh, going home. And as I learned it, this is really the action of going home. You're on your way home, you're homeward. So, a' dol dhachaigh, tha mi a' dol dhachaigh, I'm going home. Yeah. So, bha na coilltearan ag iarraidh a dhol dhachaigh. Dhachaigh. Bha an Nollaig ann. Bha an Nollaig ann. Nollaig. Seadh. An Nollaig. An Nollaig. An Nollaig. An Nollaig. Christmas. Bha an Nollaig ann. It was Christmas. Bha an Nollaig ann. Agus bha na coilltearan ag iarraidh a dhol dhachaigh. Yeah. Yeah. Bha an Nollaig ann. Yeah. Thàinig, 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 thàinig duine neònach. Seo. Duine neònach. Duine neònach. Thàinig duine neònach dhan champa. Yeah. Thàinig duine neònach dhan champa. A bheil sibh ag iarraidh a dhol dhachaigh? Oh, this is tiny. Dhachaigh. Yeah. Yeah. Thuirt. Thuirt an duine neònach. A bheil, a bheil, are, a bheil sibh ag iarraidh a dhol dhachaigh? Do you want to go home? A bheil sibh ag iarraidh a dhol dhachaigh? Tha an Nollaig ann. Tha an Nollaig ann. A bheil sibh ag iarraidh a dhol dhachaigh? Agus thuirt na coilltearan, tha. Oh. Na coilltearan, na coilltearan. Tha. Tha. A bheil sibh ag iarraidh a dhol dhachaigh? Ò, tha. Tha an Nollaig ann. Yeah. Tha sinn, we, tha sinn ag iarraidh a dhol dhachaigh. Okay. Okay. Glè mhath. Glè mhath. Thuirt an duine neònach. "Glè mhath," thuirt an duine neònach. Tha canoe air iteag agam. Canoe air iteag. Canoe air iteag. Flying canoe. Tha canoe air iteag agam. This means having. Agam, right? I have. Tha canoe air iteag agam. Tha canoe air iteag agam. Okay. Okay. Neònach. Weird. Neònach. Canoe. Canoe air iteag? Neònach. Agus thuirt an duine neònach. Oop, wrong pen. A bheil sibh, oh, put up here. A bheil sibh, or sibh, both are fine. A bheil sibh ag iarraidh an canoe agam? A bheil sibh ag iarraidh, right, ag iarraidh, wanting, ag iarraidh an canoe agam? Quick time out. Notice, an canoe agam means my canoe. It also means I have in this context. So you can think of when you have something, or when it's your canoe, you have it. So think of this as the canoe that I have. Do you want the canoe that I have? Glè mhath. Very Gàidhealach. This is super, super Gaelic. Yeah. A bheil sibh ag iarraidh an canoe agam? Do you want my canoe? Well, okay. Tha. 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 A bheil sibh ag iarraidh an canoe agam? Tha. Okay. Okay. Thuirt e, Tillibh ro 6 uairean anns a' mhadainn. Seo an duine neònach. Tillibh ro 6 uairean anns a' mhadainn. Tillibh. Tillibh. Return. So he's ordering them. He's commanding them. And it's plural. That's why there's -ibh on the end. Tillibh. Tillibh. Like, you come back. Return. Tillibh. Ro. Ro. 6 uairean anns a' mhadainn. Tillibh ro 6 uairean anns a' mhadainn. Agus thuirt na coilltearan, okay, glè mhath, glè mhath. Agus chaidh iad dhachaigh. Chaidh, remember I'm doing this 'cause it's in the past. Chaidh na coilltearan dhachaigh anns an canoe air iteag. Canoe. Canoe air iteag. Canoe air iteag. Canoe air iteag. Pew. Chaidh na coilltearan dhachaigh anns an canoe. Anns a' chanoe. Anns a' chanoe air iteag. Anns a' chanoe air iteag. Glè mhath. Okay. Agus aig 5 uairean, 5 uairean anns a' mhadainn. Aig. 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 At. Aig 5 uairean anns a' mhadainn, chaidh na coilltearan air ais. Air ais. Air ais dhan chanoe. Chaidh na coilltearan air ais dhan chanoe. Agus chaidh na coilltearan air ais dhan champa. Dhan champa. Ach, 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 but, ach, bhuail, bhuail iad air an eaglais. Agus an canoe. Bhuail. Past. Bhuail. an canoe air an eaglais. Oh. Ò bhobh. Ò bhobh. Ò bhobh. Ò bhobh. Ò bhobh. Bhuail, bhuail an canoe air an eaglais. Ò bhobh. Agus bhuail, ow, an canoe air beinn. Beinn. Beinn, oops, dìreach beinn. Beinn, agus bhuail, bhuail an canoe air beinn agus bhuail e air an eaglais. An eaglais. Ach, ach bha na coilltearan aig a' champa Bha na coilltearan aig a' champa. Ro 6 uairean anns a' mhadainn. 6. Yeah. Bha iad anns a' champa ro 6 uairean. Whew. Glè mhath. Hope you enjoyed this festive story. If you'd like to learn more details of the story, I have a more advanced version, an intermediate version, under the intermediate playlist on my YouTube channel. So you're very welcome to check out that one. It has this core story in it with a lot more detail. So feel free to enjoy that if you feel like that would be useful to you. Otherwise, I wish you all the very best during this holiday season, and I hope that you're warm and comfortable and feeling close to people that matter to you. Glè mhath. Thank you so much for joining me, and I look forward to sharing more story videos with you in 2020. It's already coming quick. Glè mhath. Beannachd leibh.